khan Isor laga kotha toh negate kuri ase, etu karne Antichrist ase de, koile likhi ase. Ami Old Testament laga toh ami eneka reference khan dibo, hoile bi besi bhag ami Revelation aru ami khan laga New Testament ke ami besi focus kuribo. Hoile bi ami etia first point te ami jabole thaka toh First John te, First John te ekbar jabole mon ase. First John chapter 2, verse 18 para olop sai kena ami khan etu logote ami khan sai kena jabo. Kile mane yate kowa tu, "My dear children, the end is near. You have heard that the enemy of Christ is coming." Kile mane sob para apna ami para jani ase de, etia tu enemy of Christ, that means Antichrist khan tu ahise de, etu kowa laga ase. Etu Antichrist ahise de kowa karne ami khan, etia ami khan India te sobse church laga against kura etu kun group ase, etu apna ami para bhal para jani kena ase. Etu khan sob tu kun ase koile Antichrist. Etu hi apna ami hobo. Besi bhag ami koile Antichrist laga jaga te, Naga ami khan, Konyak ami khan na, Antichrist tu dusra manu nahibo de. Buji nai? Na? Teman ka tong mea lo. Alau ba Antichrist le India ta ka lo pai ka. Haya ku teman ka ta lo pai la ka. Tia. Teman ka ta Konyak ka ta lo pai la. Konyak ka ta pai ya la nang ta. Hata wa aje na bo jing le. Hata wa aje na bo jing le. Hata wa na Antichrist ne la. Etu karne ajikali ami khan laga church te Antichrist already hoi jana ase de. Etu karne Antichrist already hoise toh. Kile mane church timing te bi ami khan against kuri ase, etu bi Antichrist ase. Aru ki dia aji bi sabi ami khan yate function thakibo koa time te manu khan kun bi aha nai toh. Kali ahise, chari jaise toh. Etu bi ekta ki ase, etu bi ekta Antichrist ase toh. Etu para hi aru bi ami khan logot te against kuribo. Tai khan eneka kura tu. Etia bi ami khan yate group jama kuri ase. Kunuba para tai khan la group tu kun laga group ase. Etu Antichrist group para hi etu khan kun ase tai khan hudibo. Kile mane etu tu dushman hoa karne hi etu la kotha tu ula laga ase. Etu khan sob tu Antichrist ase. Apna ami majot te ahise de koa tu etu kun logot te koa nohoi, ami khan laga manu khan koa laga ase. Satan tu prithibi te thakile bi tai khan tu kam kuribo napare. Sini sini kobo. Tai khan tu. Eta ta kam kura nai to. Hoile bi ami khan pura to niju hi biya hoi kena ami khan Satan laga bodnam kuri kena ami khan Satan, Satan koi na. Kile mane etia tak apna ami biya hoa karne hi apna ami to Satan hua ase. Apna ami logote to Antichrist laga side to ahi jabo. Etu karne Antichrist koa to apna ami logote koa to ahi ase de. Ready kuribo lage. Etu Antichrist aha laga family to manu laga jiban to ketia bi bhal nathakibo de. Jhagara, jhagara, jhagara thakibo. Kile mane etu Antichrist thakia laga jiban to khushi nathakibo de. Buji nai? Khushi nathakibo. Kile mane apna Antichrist hoise na. Etu karne maiki mota majot te bi maiki apna hi Antichrist thakibo, apna laga family karne anti family thakibo etu. Hai nai? Aru apna hi mota apna hi apna laga poribar karne, apna laga bacha khan karne, etu toh apna ke anti family thakibo toh. Etu koa laga ase ne, Antichrist koa toh. Antichrist etia toh etu shuru kura laga koa ase. Last toh original ahi jabo toh. Hoile bi etu shuru kuri la jaga etu ami khan dikhi ase. Aru koi ase, "And now many enemy of Christ are already here. So we know that the end is near." Sob already hoise koise. Etu karne apna ami laga mon bhitor te Jisu Krista rakha tu sobse dangor laga ekta kam ase. Antichrist koa somoi te kun tu ase na? Matha tu kun? Kuchu tu kun? Ami khan etu kotha koi kena ami khan mon tu kuri laga nohoi. Ami khan majot te thakibo. Antichrist karne dusra laga Hindu manu nahibo de. Muslim laga manu nahibo. Hoile bi ami khan karne apna laga poribar, ami laga poribar, apna laga manu, ami laga manu bi ahibole ase de. Etu karne etu time te apna tu bishi khushi kuri kena ami khan thakibo laga etu koi ase. This enemy were in our group, koise ase. In our group. Etu ami khan laga group te ase koise toh. That means ami khan laga group te already ase toh. Eneka hoise toh ami khan Antichrist bichari kena koti berai thakibo na? Ha? Antichrist. na, kunuba tu matha copy tu aha nai tu na. Bible te koa laga noksa khan ola nai tu na. Hoile bi manu bi ahi jano. Law makers. Sob tu antichrist ase. Clearly etu ami khan bhal para buji dibo. Law maker khan toh sob toh etu toh antichrist hobo. Etu karne apna ami laga jiban te sa somoi te etu antichrist bicharia time te dusra ke nohoi, ami khan majot te ase. Hoile bi apna ami etu laga jaga te ami khan khushi kuri kena kam toh kuri bole laga ekta dangor laga ekta ase. But the lepers, kile mane etu khan toh ami khan chari jai ase de koise. They did not really belong with us. Kile mane tai khan toh ami khan logote thaka nai. If they were really part of our group, they would have stayed with us. Kile mane tai khan ami khan logote nathake, kile mane ami khan logote, aro ami khan la group ase koile, tai khan toh ami khan logote thakibole thakisile. But they left. They show that none of them really belong to us. Etu hoa khan toh sob toh ami khan logote nai de etu koa dikhi ase. Aro Antichrist koa laga group te sa somoi te kuntu Isor muri kena jinda hoise, etu jawab dibo napara khan hi, etu hi Antichrist ase. Buji nai? Jisu Krista toh Son of God. Isor toh Son of God na, Parmeshwar laga chokra ase, kun hi mukh para nakoi, tai khan hi Antichrist ase koise. Aro ekta jaga te koa toh, kuntu Papa, Bacha, Pavitra Atma, Trinity, etu laga naam naloa toh, etu bi Antichrist ase koise. Ami khan Christian laga denomination bishi ase. Kunuba para Papa, Bacha, Pavitra Atma laga naam loi. Kunuba manu khan para Papa ekla loi. Kunuba manu khan para Bacha ekta loi. Kunuba para toh Atma ekta loi. Bishi bhag ase. Etu karne ami khan logote koa toh Antichrist koa toh kun hi Papa, Bacha, Pavitra Atma etu thik para lobo napare aru confess kuribo napare, tai khan hi Antichrist. Etu karne ami khan laga life te ketia Jisu Krista toh thakibo, ami khan etu tinta point toh lobo lage. Na buji na buji? Na, thik ase na? Tinta point toh ami khan thik para kuribo lage. Etu nathaka laga group toh ki ase? Antichrist hobo. Etia ami prithibi laga law te jabo. Ketia ami khan theology pura time te, etu ekta ami khan logote etu khisa kuri thake. Kile mane aji ami khan Bible te pura time te pai jabo, ami Bible te napura age. Ketia etu jano olai kena dikhise. Kunuba tu eneka eneka hoa, etu tu manu laga mon te jabo koi. Manu laga mon te jabo. Etu manu laga mon te jai kena etu Antichrist tu manu hobo koi. Etia ami khan world te sai jodi, tumi pura etu Obama, ha? Tai bi include kurina ase to. Antichrist. Na buji na buja nai? Na buji na? Tai bi include kurina ase. Kile mane whole world te kuntu thik nohoi, etu khan bi Antichrist laga list te ase. Etu nisna, kile mane manu laga mon te etu bia laga atma tu ghusi ja karne. Etu hua karne ekta khisa te story te koa toh, etu laga jano toh manu ekjon laga mon te jabo koise. Manu world te sobse ucha, sobse manu para respect kura, etu laga mon te jabo koise. Etu kun laga mon te jabo koise na? Kun ase na? Etu tu Pope laga mon te jabo koise, Pope. Buji na? Pope tu kun ase na? Pope laga mon te jabo. Etia bi Pope laga tupi te 666 already ase. Kali kusum aji huni kena jai kena etu sai jabo de. Pope laga tupi te already 666 laga number tu likhi ase. Aru tai para thura laga lathi te bi yate 666 number tu likhi ase. Aru etu sap laga noksa ase. Tai para thura laga stick tu. Etu loi kena ajikali tai berai. Manu logote blessing di, manu logote kotha koi. Hoile bi tai etu manu hi turn kuri kena tai toh Antichrist hobo. Kali ami khan speaker para koa nishina temple tu banabo etia Jerusalem te. Temple dangor banabo. Etu temple tu puila para bi sundur temple ekta banabo. Etu laga jaga te Israel manu khan jama kuribo etia toh offering dibo karne. Puila laga Old Testament time te kineka tai khan para sacrifice kurise etu nishina. Etu kitia tu sacrifice kuribole jama kuribo, etia tu Israel khan tu strong bishi dangor. Bishi tai khan tu kun para bi tai khan logote jutibo napara laga ekta strong ekta nation hobo. Bishi dangor hobo. Bishi powerful hobo. Aru etu tai tu tai khan bi alag alag laga tai khan laga naam te aru Isor laga naam te etu offering dibo. Kile mane jua laga paila saal te etu bishi kita tu red cow na. Etu nathaka bi etu bi khorai ase bishi. Na, etu lal laga goru hobo. Kile mane, ami khan jaga tu lal goru tu nai to na. Hoile bi etu Israel khan tu puila tu etu bishi use kuri kena kam kuri thaka laga ekta ase. Etu harai kena thakise hola. Hoile bi etia tai khan etu khorai ase bishi. Aru etu pachot te puila ami khan hunise Jerusalem te alag alag kali bi tai para lagaise. Ami khan mila mili kena jabo le. Etu Israel manu khan karne kuti harai kena ase, sob khorai jabo kena hunise na. Khorai jai kena tai khan etia tak tai khan tu harai kena thaka etu jat tu, ekta tribe tu tai khan tu mili kena ase. Etu tai khan strong kora pachot te tai khan para etu age wala tu bi ase, wall banabo. Jerusalem laga city laga wall tu banabo. Etu wall bona time te tu sob tu etia tu Israel manu khan tu ekta mon, ekta atma, aru ekta bhabna, aru ekta icha para wall tu bonai khatam. Wall bonai khatam hoi kena etia tu tai khan tu, etia tu ami khan laga city tu ekdam thik thak hoise, koa pachot te etia wall laga temple tu banabo. Aji dikha laga temple tu bhangibo pare. Etu laga notun temple banabo. Etu temple bona tu poila tu 40 years bonaise koise. Hoile bi etia tu tai khan tu 10, 20 years na pahunchi kena 2, 3 years te bi banabo pare. Kile mane ajikali tu ekta technology la somoy hola. Eneka hoi kena ki dia tai khan tu Israel manu khan tu Messiah bisari kena, ami khan Messiah kote ase? Ami khan laga malik kun ase koina thaka somoy te etu Pope tu jabo koise Jerusalem te. Ene Jerusalem te tai khan, tai jabo, tai jai kena kuntu Messiah bohibole laga seat ekta banai kena thakibo, etu laga jaga te etu Pope hi bohibo koise. Etu Pope bohi kena tai khan logote kobo, "Ami hi Messiah ase. Ami logote bhatna kuribi," ena kobo koise. Etu ami logote bhatna kuribi koa time te kun bhatna lobo etu khan tu kati. Etu tu ami khan laga Christian para hi bura bole ase to. Etia ami khan laga Pope bi bia tu nohoi to na. Tai khan bi Christian ase to. Tai khan bi hallelujah, praise the Lord koi ase to na. Hoile bi etu laga group hi church laga against te tai khan khara hobo. Aru church logote mura bole tai khan hi hobo. Etu karne Antichrist koa to dusra nohoi, ami khan laga Christian khan hi hobo. Aru etu to Antichrist koa karne jano nohoi, manu ahibo. Etu manu laga mon bithor te etia laga ami khan Bible te dikhi kena thaka laga etu alag alag laga jano khan tu tai khan laga mon te jaise. Etu howa karne tai khan laga mon bithor te pura puri jano laga mon para pata thake. Etu howa karne tai khan laga mon te ki tabi manu logote morom kura laga ekta bi thake. Aru tai khan laga mukh para Isor tu morise, jinda hoise, ki jabe nabo. Aru Isor tu, tai tu, Jisu Krista tu Prabhu laga chokra ase, kun bi nabo. Hoile bi tai khan para kobo, "Ami Christian ase." Kile mane Revelation te sa somoy te, etia tai khan etu, tai khan para tar para kata tu, ekta tribe para 1,44,000 tak katibo koise. Hoile bi ami khan tu nakatibo de, jaise nai? Apna tu kata jaga te najabo. Kile mane apna ami tu already, kali ami khan etu rapture te koa, apna hunisu na, ami khan tu already rapture te jaise. Hoile bi yate rakhi thakia, thik ase, ami khan bi kunuba tu rakhi bole thakibo de yate bi. Rapture te jai group na. Isor laga kotha tu kham kham aru gorom kuri ase. Hoile bi kam kura time te gorom bi najane no. Kati, kati, kati kene etia tu church laga timing tu hoi jaise. Ami tu upai nathaki na kam kuri thaka para hi church te jaise to. Pastor khan para sai kene, ye church khan para sai kene, pastor church lobole nai, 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 etu para ki nikalibo? Ami Isor age te ami laga jiban hi ami present kuribo karne ase. Christians. Etu dikhi kena ami hodai te ami laga example te bishi koi de. Ami kati kena hallelujah praise Lord bi nukui na. Kineka katibo lage? Bosna ola time te, bosna mota ite ase na. Ami laga maiki kine ase bi nathaki. Kam bujai kena na. Maiki bi bolishe to. Maiki paribo parise kole, Jisu bi kine naparibo, na? Hoi nohoi? Maiki bi bolishe, bacha kun ase bi najane na. Khali ta aru mati dikhise to. Taman ami bi ekta komjor thake de thakise de. Etu laga time te by chance Jisu para ami khan matise koile, ami tu kine hobo? Kine hobo? Ha? Yeti nami jai kena. Diktar hoi ase na? Etu kile etu ami kobole thaka tu Antichrist laga somoy pahunchi jai ase. Etu Antichrist para nakatibo karne ami tu Isor laga awaz tu joldi hunibi, joldi jana paribo. Humai thaka laga tu hunibo lage. Kile mane ami tu kitia humai ase koa laga matlab tu na. Ajikali laga chokra swali khan huma nisna huma koa nohoi de. Tai khan tu 11 12 ta bi humai. Etu wala koa nohoi. Mita nohoi. Atma tu humai. Ami bi atma tu humai tu etu laga kile tu, ha? Atma tu humai tu. Kile atma tu humabo, berai le bi thank you Jesus, hallelujah, na praise the Lord. Nohoile manu khan logote jai kena bhal bhal kuri ditu na. Kitia kam te khushi jaise, kut pura hallelujah, praise the Lord, khatam. Critical somoy thakise na ami khan bi. Ami laga hisab te etu nisna thakia manu khan toh, ki jane kunuba toh nijo laga ghor banaise koile church te najai khan bi thake de. Na? Etu time te apna church te najai kena thaka time te Jisu para peng, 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 peng kora time te apna nuhune na. Kile mane church laga khonta mara toh bi nuhune. Heaven para pong, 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 pong kora toh nuhune. Etu kitia toh miss hobo, apna toh ki hobo? Gada laga group te nohobo, hoile bi tuk laga group thake. Kile mane ami khan toh katibo karne Jerusalem te najabo de, hai nai? Jerusalem te ami khan najabo. Hoile bi Jerusalem city te toh etia koa laga Pope para lead kuri kena, Pope hi etu Messiah laga seat te bohi kena, ami logote kune pata nokore, tai khan toh ta para katibo kena, one by one tai khan toh katibo. Every tribe, 1,44,000. Etu katibo. Every tribe, tai khan laga 12 tribe ase, 12 tribe para 1,44,000 na pahuncha tak manu tu kati thakibo, kati thakibo. Etu kata manu khan hi heaven te jabo. Etu karne kali bi ami khan speaker para koa, etu tribulation saints khan tu besi manu dikhise koise na. Etu khan ase, etu khan ase. Aro etu Antichrist para katibole apna ami logote bi ekta right ase. Etia ami khan jaga te bi. Kile mane India tu Christian hoi na nohoi? India manu khan Christian ase na kun ase? Kali bi ekta news dikhise na, Orissa khan, tai khan laga Bhagwan, ami khan logote tu Bhagwan, ami khan laga Isor para ami khan jani kena berai na. Tai khan tu, tai khan berai Isor jani. Ami khan tu Isor logote koi na, loi jabi, O great Jehovah, na, loi jabi, great Jehovah, guide me you. Ha? O great Jehovah. Ami khan tu guide me, O great Jehovah, gana kuri na. Hoile bi tai khan tu, tai khan laga Bhagwan jani kena, oh ho, oh ho, kuri berai to. Etu time te, are to heaven para jui ahi jaise. Sob muk cholai jaise. Tai khan laga Isor tu khua laga Isor tu. Etu laga jaga te thaka hoa karne, ami kobole thaka to, apna tu bi na, gada tu nakate para lui bulu para mari mati. Etu tribulation group te, etia laga Antichrist laga group te ja manu khan tu onyu pe na group khan hobo. Etu karne etu laga jaga te najabo karne Antichrist Jisu Krista logote koa laga ase. Etu tu na, ahai joa laga kotha koa nai de. Ase nai? Ahai kuri laga kotha koi ase Christian khan. Ami khan age te rakhi kile ami khan tu bhoi nakhai na. Na bhoi khai na nakhai? Aru bhoi khai kena ghumabo napara laga bhoi koa nohoi. Koina ba to Revelation kitab puri sai koina, kapra sob panti kena ki hoise koile Revelation te wala laga jano khan tu nubuki do. Etu wala tu sob norok wala ase. Hoile bi bhoi, that mean ki ase na? Tai ami etu jaga te jabo lage na? Etu jaga te ami tu jabo lage. Etu jaga te ami nathakibo. Etu kobole laga koa ase. Christian khan. Etu karne etu Antichrist tu ahi jaise already. Etia already kon hoise prithibi te? Ami khan laga Narendra Modi bi ase. Are, kile mane etu one world religion. Etu laga jaga te tai bi member ase to. Tai bi Antichrist ase to. Tai bi Antichrist ase de. Kali mane tai laga chehra te 16 ta phuki berai ase. Etu tai logote etu tu ketia already hobo. Puila laga kali bi tai para koisu na, vaccine laga time te ami osor te aha, kunuba swali khan aji kali bi yate bi ahibo pare de. Ami ghor te ahise. Ami khan, ami bishi khushi paise, poisa loi kena ahise koile. Kile mane, pastor khan ami khan tu poisa tu tukta ase na. Aiya, etu kile mane, corona time ase. Olop relief loi kena ahise naki koina, ahi ahi bohi bi tu khushi. Apna duijon tu corona laga vaccine tu loise na loa nai koise. Moi tu loa nai. Kile loa nai koile, poisa para kini kena lobo koise. Poisa para kini kena lobo. Nikina tak to ami nolobo koise. Ami laga papa ma bi na eneka koise koise. Ami laga naam, ami laga phone number sob loi jaise. Ki jane tai tu loi jai kena heaven di thakibo. Etu laga time te ki koise na? Jabole bi naparibo. Ha? Khorabole bi naparibo. Etu time te ami molop tu mon tu chutu hoise de. Hai, ami tu loi jabo naki? Ami tu maribo naki? Eneka bhabi ase. Hoile bi ami etu lobole koshish kurile bi ami ke para nai. Ekta toh Pangjam aru ama ami khan, ami Kohima te jabole ulai ase time te. Kile mane ami Nagamese Association laga pastor president thakise. Etu time te conference tu Yupia te thakibole ulai. Ami tu Kohima tu chiu lobi jabole ulai. President nai kuri jodi eku nai. Tai duijon logote matise. Kamaran te. Test kuru de, ene. Ama khan para ki koise na? Ami khan etia paise koile ami khan toh sob toh khatam de koise. Bomb phuta nisina na. Ami bi, ai, hoile nohobo de. Ami khan sob toh aru Kohima jabo koa manu bhanti na ki nohobo koina. Ami khan ekdin test kurise, eku nai toh. Kohima te jaise, kun bi check kura nai. Ami etu laga kitab loi kena, pastor khan logote dikhai ase ulta. Etu mane sipai khan raji kurai na ami kena. Gate te ahile bi sipai khan para sai kena, puila toh ami logote sai kena andhera nisina sai thakise bola. Puila puila toh. Kile mane ami logote koi thaka toh, kot jaga jabole ase? Ami la ghor te jabo koile bi, apna ghor te kote ase? Kote thakise toh na? Puila chokra time te toh. Kile mane chuli lamba ase. Khata hoile bi chuli lamba toh na. Aru kala howa toh number one te thakise toh. Etu howa karne hodai kena etu huti thake. Ajikali toh Christian hoise. Jisu Christian chak loa pasote lambai howa nai. Ketia front line te bohibo, bhal kapra lagai kena, black chashma tak lagai kena bohise bole, officer nisina thake toh ahi kena. Sir, kot jabo? Ai, etu jabo la, acha, acha, thik ase, thake, thake. Na. Thik kene eku nai toh. Kile mane, ketia Nagaland pahunchise, sipai khan para, apna toh kon ase? Bas, pass te ase. Hobo, hobo, jabi, jabi. Assam khan toh jabo, Assam khan toh pass bi najane toh na. Kote jabo? Kohima te. Ki karne? Kam karne. Office karne na? Hoi. Man khotani para jai toh. Ekko checking checking kora nai toh. Hoile bi, etu khan sob toh na, etu para bi biya howa laga thik hobo. Etu time aru bi etu pasot te ki hoise, manu khan para koise, cup to katibo koise. Etu time te ami bi pet tu khushi de. Ete koise to. Kile mane etu ration card kati dibo. Jabo nabolu na. Ami to logote olop morom kori na, yate eneka te khushi ase. Ami kati dibi hobo to, kheti kori jabo to koise. Acha nai to na. Etu para bi sobse biya hua laga Antichrist para rule kura time te to bishi biya hobo de. Etu laga Antichrist bhitor te najabo karne aji apna ami to Christian lobi koa laga. Hoile ami koa to na Christian lobi to. Ki lobo? Christian lobi. Ami khan sob to Christian ase na? Christian khan he to najabo de. Christian khan sob to etia laga Antichrist laga punishment te jabo sob to. Christian sob to. Hoile bi Christian loa manu to Antichrist laga hat para nakatibo apna ke. Antichrist para apna ami para bhabna kuri ase. Antichrist para to apna kile 660 number loa nai. Kile loa nai, eneka kobo nohoi to. Lat mari kena, tuk di kena, bishi tuk kuri bole laga ase. Antichrist tu dusra laga janwar nohoi, manu para dibole ase. Manu para. Etia ami khan laga India te, ki jane, etu saal bi olop ami bishi Isor logot thanks di ase. Kile mane ami khan laga Christian laga bhabna tu iman bi thaka. Fully BJP hi majority hoi jaise buju de. Etia to ami khan na just bon kuri thakibole thaka ase de. Etu bon kuri kun ahibo? Naga manu khan ahibo no. Chief Minister logot olop proof dise buju de. Ki kobo, chalo bon kuribi de kobo to tai to. Naga manu khan to Christian ase de. Hoile bi Jisu kuribi. Etu Antichrist laga somoy pongji thaki na ase. Etu Antichrist tu kon ase? Ajikali laga world leader khan bishi thakibo de. Na buji nai? Na buji na? Etu karne etu laga jaga te ami khan tu nukhujibo karne aji ami khan etu laga seminar tu loa laga ase. Aro aji para ami khan tu norok laga manu khan nohoi, heaven te jabo de. Aro aji para tu apna ami tu Jisu Krista logote mila laga ekta manu khan hoi kena age te thakia laga manu hobo. You have the gift that the Holy One give you. You and me have a gift. Apna ami logote ekta gift ase. Etu gift tu ki ase? Jisu lobole laga ase de. Norok te jabo karne Antichrist laga hat te jabole kun logote bi gift dia nai de. Ase nai? Etu gift dhuri kena ami khan norok kun bi najabo. Etu gift dhuri kena ami khan biya laga rasta